Ai, phone ta nang call dun dan doli lo, ai, mek yang apor si. Hello, putha to komatlo? Oh, hello, oi, vangvelang ma nang ke? Komat ra-oi lo, neke nang oi ali ho de. Is oi, padai jari na ho, pamo pen chingvai esi neke phone nang call lo. Oh, arnam aso neke nang oi ali ho, wrong number lo. He, wrong number? Oh, wrong number alongsi nang call ik peng lo nangli. Kosonsi wrong number lang mati, neli ke right number si keber lo kente. Neli ta chini neke detlo, nangli ke neliphan si nang call wrong lo kente jo, neli ke nang oi kalidet helo. Ente nang risomar lang ma he? Ih, pule ya, risomar kangthir lang. Oh, thank God ne ha class 10 charli boi ahut pen. Ne ning kehang wrong number apinso pen ning chedok ning chehang itu pinyan ke long chit pabon ning chedok rong nang boi atum ke. Hei, arju lake yo ni ta bare wrong number nang call phlep pensi la-an alam pali elo. Tue, la ne number save det no dei. WhatsApp along ta nang text noi, laso number lo. Jahu, kopi arju lake yo ni ta bare. Ningje tap kali lo, risomar kilu ta. Mo ningve video call nang call no dei. Ningje tap ong arloso ta lake yo. Hello Google, cut the call. Komat arloso jok lu kiklu thektik tong ne number nang keber peng lo ni. Hai, non malom arloso danger. Mobile chelang phrui nang lang ho. He, are wah surprise. Pongtok Creation YouTube channel 50,000 subscribers pleng alo. Haha, mojit, mojit, mojit. Pini sike kelun kekan lok masi lo. Juhu. Konat lo do ho, pini ke enjoy lo ko. Lake amonit si lason chot lo. Bang sarsar pu alamthe arjulong lo bo. Ingnar ke, kaheji aso kaprek, kapaklang aso kaprek pake arjudun longlo ke nang ta. Lasonthotsi jangja ta lapu lo. Laso itum ajirpo jangja pu kelangsi ingnek ang. Funny video bonaipo bang han pangnek soi pangnek soi jo. Amethang thuke kamatha kesung aning ke-oi loklok chinilo bo chepaklang kledetsi. Oh, lason ajat le di laso amonit. Seta aning arlosi chibi joi ajat amonit ba. Jinso meme, lasi neke la along party dunver titi ke ko, kaita jui dunver titi ke. Wei, jubuhu. Lake ko laso jangja ke, ne ko-an ma chinghon ason tholo ne hana chinghon non chehang lok le lo ke yo. Wei ko jubuhu. To, jangja putha. Itum a-YouTube channel 50,000 subscribers pleng alo ko. Ha? Pleng alo? Oh, paya. Jangja pini ke kekan lok masi lo. Pangcheng nang ante. To. One, two, three. Dhin tana dhin dhin. Hey. Ta dhin tina dhin. Ho. 50,000 subscribers. Pleng alo ti ho. One more time. Yay. Dhin tana dhin dhin. Hey. Ta dhin tina dhin. Ho. 50,000 subscribers. Pleng alo ti ho. One more time. Yay. Wah, wah, oko lak pilo neke. An arni keso kaphang oksi kan lap lap der ma. Phang oksi si delo. Hiam so vang pak pabon go neke. Ne ta kekan kelak si bom ke. Methan ason de kejang er lo mati ko. Ne lok ke pini kejong hele pakidak ta lak le lo ko jubuhu. 50,000 subscribers ke le pusi ning karong thektik lo le nang ke. So alam lo ti komarli, ningkan hini kechepat dual le lo. Ahok ta ko jangja nang ke, 50,000 subscribers lo ke tangka dopik pu bokok kelongji. Ko nang tangka ma ko longle ho. Chok lo ti ko nang chethan dak ho, nang chepai re nang nelo, nang chehang un delo netum ta. Ahok ti ko pongjong tangka longle ho, achi chi ve kelong lo. Muthe video kasemar ta phai hui ning dok khak masi, video hui bang semar bom upload bom titi chole ko. Chokpo, ingthini lang noi dak si klang dak lo ko nang ta. To, lak kep lain koi lo, lo chiklo yon pe. Dei. Chok lo, var du pula dak ho phang ok, ong tomon vang, jir je. Jangja le YouTube pen kelong tangka pen le phenai nam bithu krai ta kali u phang ok, ong. Oh, hello, non mar vang thanang ladak. Komat aphan si ke call lo jangja. Malom so ta cheno jubuhu chinipo. Komarli, nangtum pini asi arjulong ma ho? Ahok ta tiko ne ta arjulong. Ne ke arjulongle de, komarli. Komarli jao helicopter. Ote he, konat helicopter lo jangja lake? Ne si kehang lo, to pen nangtum phang ok ong pute. Tomon si dunlo helicopter aphen tomon. Nang jong thui rok than ta. Oko jangja pangjar lo laso helicopter ahir tan ong ko tomon. Ahok ta lo ko jangja ingsam are lo padam oi. Oi, pilot, go, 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 go. Ko jangja thek tap ong na. Don't underestimate the power of YouTubers. Ai, komat tonai call le lo ne. Hello. Hi. Ukurjang ma ko jangja. Oh, hello, komatne ho? Ba, ne padam nangphan nang call bang he, nangphan WhatsApp number nangpi bang he. Ai, chongsi nang call be mati nangli. Nang pen chetongsi nang pulo ti. Ne lahai phaltu hana por ave ho. He, nang ne nangphan chetong pini. Mo ne kangsam bus stand thengpi arum along vang o, ne nangphan nang hong kokpo de, vangvek nang ne nangphan theklong ingtung o. Kibi lo, bye. Komat mati ko jangja? Komat arloso ne tiko, padap pen lo, wrong number chingki si nang chetongsi nang pulok tiko. Chetong damoi ko ante, arjilang me ui mene hu. Thai ko mo ke langno thero ke thitang son tak chik bo de lukson det pu. Faltu ri no chetong mo da thro. Wah. Netum ke girlfriend chelong hekthe si kachiru nang abang ke. Bang wrong number pen nang call set nang chetong ngoi pon ta chetong am de. Thro. Ba ko jubhu sita. Ye sita ke rama pisalo da nang pen jubhu da mana. To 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 da da na ho. Mo ne therak me me de nangtum banghini pho set de. Laso monit vangji ma laho. Vangvedet te ningve video call call are jiti. Ajan ne laphan chetong longvek nangji. Hula helo bon ko di jubhu ya ho. Mo je ko jangjar jilang me tan ko nang ka langno pen chelon le pin ko. Nang inut ke nephan apa phlop ya chance ke lo si lo le lo tiko. Kali le tiko lang mepik pu alam lo. Nang chingki ke te ne chingki ampo de. Therak me kave monit te. Dak arjap kluk tu na damri ne chingki ampo. He, vang pai pilo arje ke lang me purin lok lo. Hi. Oh, hello. Nangli hello ma wrong number bang. Oh, kalang lo, nangli kente. Padap call nang ka-receive dun abang iklo bo. Ei, kalang lo. Is, arje lang mesenji bon pu kelang no thero son tho. Chongni tha to. Oi to, nangli men ke koson ni? Neli men ke Chutki pu. Nangli ke kopi pi ason lo ning kehang ke? Neli ke risomar ning hangpik. La risomar pen kaprek ke kopilo ning kehang ason ke dolang ke? Funny video ning dokpik Pongtok Creation a video he. Latum pini 50,000 subscribers le-etlo bon. Eh, kalang lo di. Pongtok Creation a video ke arni vanglo ma nangli ke kelang? Eh, arni vanglo, ne somar atum ke kaike ta langpikpik ke ne ta langdun ulu. Ha? Nang somar? Eh, ne somar banghini ta Pongtok Creation a video ke ning dokpikpik lo. He? Nang sabi marsi wrong number ahin ahin kachokol. Pulote ke call tap tap lo. Kong era po ta ha Kerala chona damjui ke jo. Hei, kopilo lake? Kanoi ko jubhu sarpi mar purin lok lo. Wah! Nai hong tha jangja.